lùsgadh air cùl nan casan agad anns a' gheamhradh agus dol dhan sgoil, sin a' chuimhne a th' agamsa air Harris Tweed. 'S e clò Hearach a bh' ann gu lèir, agus bhiodh iad, an fheadhainn aig na Roibeairt, bhiodh iad a' tighinn gu feadhainn aig an Roibeairt, bhiodh iad a' fighe clò do dhaoine eile cuideachd, 's bhiodh iad a' faighinn am pàigheadh air a shon. So, bha sin a' dol dìreach ris, 's ann nuair a bha mi òg, bha clò a' dèanamh dol, ach mu dheireadh thall, sguir e uile gu lèir. Port na Skye Tweed brand a bha iad a' cur air. Chan eil mise, mar a bhios iad ag ràdh, 's dòcha nach robh còir agamsa a ràdh, I wouldn't go overboard for it. Lùsgadh air cùl nan casan agad anns a' gheamhradh agus dol dhan sgoil, sin a' chuimhne a th' agamsa air Harris Tweed. Madainnean fuara geamhraidh 's an t-uisge a' sneachd agus sin a' sgiolladh air cùl nan casan agad, còmhla ri na bòtannan Harris Tweed.